Lei ang lai chang jou lou ding kahi ta. Na lungset chang dia lom lou kahi ta. Lon dia long ding a nei gon hi tan tem. Ka sang e, ka sang e, lungset gol nei. Ngailutna sang pen ka pe tai. Nei hin song lal lou je no go. Nang a dia ding bek kahi tai. Ami ijat in ana tam jongle, golo se lung lai nem ding um lou ve. Ka gel ji teng phat chesa ho jouse. Lon hi soma in nei chup jou ji tai. Lon hi soma in nei chup jou ji tai. Ka sang e, ka sang e, lungset gol nei. Ngailutna sang pen ka pe tai. Nei hin song lal lou je no go. Nang a dia ding det kahi tai, det kahi tai. Hello. Oh, Paocha kahi chu. Oh, sir. Khat, hilanga i thil ngaito hon lekha chu ka chai a na. Oh. Hilou ve. Nang jaona i ga chian na. Ahilou le, athu chu al thei lou di chu. Oh. Oh. Ahilou. Lou ve khai. Thil ngaito a lolhin theisahna, aninu koma chu, amounu deicha bang kakisah a. Aman einupi ding ani ve, takin jong kadei ding a chu me. Ahilou ang koi tange. Ani cha. Kithu ta, to hon na pao cha. Nisim nikho nia pat a hi in mun hi Paocha min a um hitan ma. Nisim 20 ma sanga nana nusiat diu, nana sukong diu. Ahikeile force in police in nung delh khe ding. Kei um laiya kigen pen na, na man lou le police in nung delh khe le nanga dinga jong jachat um ding. Tua jeh a tua ma a nana nusiat ding. Paocha, katupa Lenboi min akhel in kati lou ham? Ibola lungthim thim a nakipei a tai nang min a nahin khel ham? Horin. Hitaka nangma min mama nangma soikaina na ding ahi dan najot ding ahi, najachat ding. Nang hiti bol ding kahim, nang noise ding kahim. Hepi kakithopina thei dang umpoi nati lou ham? Ani, ani, nang, ani, ani, Paocha, mi jong hun chu mai, ani, mi ta ni bol lou. Ni han, ni han, tuni Paocha kabol le. Ni han, ni han, ni han, ni han, ni Paocha. Ni han, ni han, ni Paocha. Mi jong hun chu mai, ni thei na le, tuni he kiti Paocha kabol. Ni han. Boilen nanu la. Ti ka thei poi. Pa. Nahi jeh uvin nachate. Ikati mo diu cha Pakai. Kati a jong meithai hi Pakai. Kei jong meithai kahi. Kachate ni jong nao chaga soh tai. Kachena u. In jing jong kangai tapouve. Pakai. Kei themmo ji ham? Kate themmo ji ham? Ahilouleh kachate ni themmo ji ham? Nei ngaidam uvin Pakai. Kachate ni jong akilungset thei una. Kachate ni kei eilungsetna, ken kate kalungsetna, kate in jong kei eilungsetna, kingailu tah a kachenkhom thei u. Nang tabang numei chalai. Hepa, ka indan sunga kataona o hi neisanpeh inlang, nangma lamkai jing pang o, Hepa. Ahi, nangma na um jing nai. Lhasam pouvinge. Lhasam pouvinge. Pi, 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 o, pi. Pi, pi, pi. O, pi, pi, pi. Ipi, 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 ipi ti ni ang. Hung doh di boi. Tani, ipi ti ni ni. Ha? Ipi ti ong na pi hi. Ka thei nang. Heni. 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 Ipi lunglut mona nanei a, kachadop chang don don nahi lai na um ham? Ole na ang sunga hi ipi suhkhel kanei ham? Ole cha le nao kahin pi lou jeh a hi, insunga hi lungmong mo kei nahi. Ahiloule, lopmo vang sa hih in lang, insunga nalungmon na dingin, numei khat ihol ngap ding ham le? Nasa tui tah chu don ing kati. Ini ne. Ken kalunglut mo nei nanga ding imacha san nang tiang kanei poi. Ahinla, nei le gou tamtah, hijat ini nai. Lungsung kipana ding. Neo khat jong, aum poi ti kila. Um nom mai ti. Nanga dingin. Imacha nakisun na ding aum poi. Lungneo ji hi to nang ki, kalah le nang kisun na ji. Leiset chunga nang tabanga hoi ding um talou sa. Kei ding ai. Chuta na gel chun le kakipah e le. Boikim, tui hin choi o boi. Boi, nei ngaidam, boinu. Nei ngaidam teitei in boi. Nei ngaidam jou ding ham boi. Ani pao ta hin. Na pao ta hin. Phatna le na chonnemna ho jouse kahesoh tai. Kei na chalai. Nang jeh a. Ni pao ta hi o. Genthei hijat ni thoh a. Hibonchauva genthei thoh kit na. Nei ngaidam teitei. Boi. Ani. Phat chesa ho chu avel a gel gel ding hilou pi ni. Ka ngaidam sa ni tai ni. Boikim. Lou koma alen pen chu ni sung ti boi. Hello, ka pi lou kichai te. Ani. Ana imu ta oni, kei na damdoi ding ka choi ni. Ima na gel hih ta oni, na lunggim hih ta. Ibola kei gelna, sulunggim gim. Khai ni chu gel gel hih in. Hoisa, hoi lang lang la, hiti hin ka nao. Thilen jeng tange. Chu chu sei ta hih kati lou ni. Keiman aphat phat na ding hol ta ve tang ni. Ana imu tong ni. Heni, imacha nalunggim hih tong ni. Ken tua hi nadamdoi ding kaga choh ding chu ni. Boi len nang boi. Potdoh chu ni, ipi ti ham? Koi toh ka um ding hinam? E, chu chu lunggim hih tang. Boikim jong um chu. Gache nge o ni, kei hung sot hi ve tang. Ipi naducha dam ni? Jong kaducha e. Gache nge le o ni. Boi, nei, neinu, Elizabeth ba hi, keima, kaneicha sunsun a, kasempeh nahin. Khonung le, genthei hahsat na nato jongle, nasuhmang lou ding chu a. Paisa hoi lang lang la, hiti hin kana thilen jeng tange. Chu chu sei ta hih kati lou ni. Keiman aphat phat na ding hol ta ve tang ni. Ana imu tong ni. Happy hole le na, na ham, kanu jong vah ta chu pi. Pi ta boi. E hapa, boina khoh tah khat kanei jing, nisea chu nakoma kahung chu. Ipi thu ham, ipi boina ham? Katehpi dam hih intin, thil dang le ima joh ding la umlou a, kajana hi kahung joh jing chu pa. Lou la kile thei lou a. Nei chohpeh teitei o. Hoichang nangai, ipi sana nangai? Happy kanu hung te. Heni, tona ba am? Boikim boi, kahung kum lha lang chu hi. Koi toh in ang kalou pu a hin khu lhau ve. Ken napi hin tou pi. Heni, nadamdoi ding kahin choh choh. Nadon tho ding jong, neh tho ding jong, chule kap tho ding jong kahin choh choh ni. Ipi navel ham ni? Kana, sum le pai hoija nalah a, nei langa kachai jou nung sanga, thil hijat pi hi nahin polut ham? Heni, doctor hon lungthim sang nagel lou ding ahi ti chu ahi. Boinu. Ipi ham ni? Boi. Ipi ham? Hoiya. Ipi ham? Ipi ham? Ipi ham? Ahipoi, boi. Nabil. Nasa nabil ba. Hoilang lhung hitam? Nanun amitchang dia nasempeh. Hoilang nalhun tam? Heni, sei tahih in. Kanu mitchanga kakichil hijongle, nang kanu nahi. Nang dinga kaphal lou le, koi dinga kaphal ding ham? Pathen in kataona asangin, nangin jong thil umdan jouse nangin hethem in, Pathen thangvah joh ding ahi hini. Kei jong kalung among tai, nang jong kisumlel tahih in hini. Heni, tun lou hiche hi tang ong ni. Heni, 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 Heni. Ipi ti ham? thil jouse nahet nunga. Nahet um ham ni. Ni. Boilen. Oh, Boilen pa. I kati nu. Sir, hiche student nga ho hi admission fee le tuni chana tuition fee pelou ahiuvin, ipi lo diu ham? Ahile iti dan a tuchan geiya anu apa ten boipi le hila hiti hiu ham? School dan dungjuiya chu la bol tei ngai intin. Expel na ding order hin tat in lang nodoh le ahi je. Hinge sir. Nang hon ta boi. Eh, ipi na ta boi? Ha? Koi toh na kina ham? Boi, na u toh na kina ham? Kina lou. Boi, Boikim, ipi ti nahi ham ha? Ka pi na pi lou da, ka principal pa. Ni nga pu school nung kai thei lou dei ta ti chu. Boilen jong, kei jong. Ka ni nu na principal pa ni nga pu school nung kai lou dei ta ti chu. Thank you, sir. Tu. Pu, ka chate ni phat chomkhat nei na nga, ken lhakhat lhani kah a ka hin hol thei lou ding ham? Hiche thu chu hile het clerk nu toh ka kihou. Ahipoi pu, nangin nei seichet peh jingin. Hello, ama toh ka sei kati. Ipi thu tam? Pi, nei lungset uva ka chate ni chu lhakhat lhani kah hijongle keiman sum holna thei chana ka hin hol a, i kai jom sah uva pha hilou ham? Boikim nu, chuti ahile na sei bangin Boikim chu kai tante. Ahinla, lhakhat kiven tin, chukah a chu admission fee ho le tuition fee ho na hin suhkim ngai inte. Achuti lou le kinodoh thotho ding ahi. Ahipoi pi, Boikim sang Boilen joh kaisah jo inte. Ipi na gel a, aphachom lou ding joh na boipi ham? Ahi nai pi, hijongle Boikim chu numei ahin, ken ka kivoppi le thei ahin, pasal pa joh semphat ka nom ahi. Kanu, kei school ka kai lou ding tam. Jingkah pha, Mayon pu. Hiva na chim ho khu truck khat na ijat ijat na joh am? 2000 ahi. 2000 a? Akhuti le kei jong in dinga neo khat ka dei chu. Nei pe thei ding ham? Pe mo tim sam da ham? Oh. Akhuti le mai jong pu ve ti. Hiva chapang neo cha cha jong khu natong ana goi jing ham? Kigoi nom lou ahi jongle, anu sei dungjuia kigoi jing ta hi. Lungset sa chapang te cha cha khu. Ale anu khu phat chomkhat kou a kakimupi thei ding ham? Hithei e, hithei e. O, kipa um e le kou a. Boinu, hoiya um nahi ham? Veng nom a um kahi chu hepa. Ole namin ipi ham? Neinu ahi. Neinu. Ale va naocha genthei tah natong khu koi cha ba ham? Kei cha ahi chu hepa, ipi ti ham? Ale tua hi nao ijat nanei tam boinu? Ni kanei hepa. Ale nao ni bep nei a khu bang genthei a chapang va khu na natohsa nangma jong najao a. Apa hoiya che a? Apa in ipi na ba toh ham? Iti pi a naocha na natohsa jing pi hi boinu? Apa um talou phat na kachate ni jong hi school kakaisah ahin. Hinlah admission fee ho ima kapeh jou lou jeh uvin, ani lhonin eihin nodoh peh tauvin. Tua jong hi kachapa kakaisah hija. Admission a pat na abon a kabat u ahin. Hiche ho hi phat chomkhat eingah u ahin. Hiche kah a hi holna thei thei a hol ding kati vangin la kamu jou hih in, kalungdong mama jing tai. Achuti a le boinu na. Hilai genthei tah a nakoi sangin naocha hin pui inlang, keini koma nomtah a um a, napoimona jouse, sum le pai ho chu keinin kapeh a pha lou. Hin ngaito nang e hepa. Boilen, tunia nang school a nache ding ken kahung thah thei lou ding chu boi. Pate ten chen lang, hoima nakiban pa lou ding. Anu, kei tuni school kache thei nailou ding o. Boi, nang nache thei nailou ding chu. Chen chen Boilen, chen navai gei ding. Henu, tuni natong a iche ding hilou ham? Ong henu, kasongkha pumai na katoh ding ham? Mami, henu koite in ham? Nikhat na in natoh ni hon a na. Hung pa napu chu, amau te in hi chu. Nahet na? Anom sam e. Boinu, ipi hahsatna nanei a, itobang lunggel hi nanei ham? Hepa, kachapa khu apan eivailhahna bangin semdoh ding kanom in. Hinlah, eivailhahna banga kamolso jou lou ding kagel. Hahsa kasan. Numei kihin, nikho tha lo thun la imacha kiboldoh jou pon. Tun kachanu Boikim, nangni koma hin pui jing ding ti lou hi. Hahsa kasa mama jing. Min gel le achanu khu lungset lou ham ti. Hinlah kalungset mama jing. Apan eivailhah lou hi kagel le, molso jou lou ding kagel le kaphuna mama. Kachanu hi ka it tah hijongle, kamolso jouna dinga nangni koma Kahin pui ahi. Tuin. Nangni koma, nang le kanu, nei lungset na, kachapa hinkho kasemdoh theina dinga, nangni nei kithopi ngaicha nangni koma kahung hi tai. Tate, no, no, tate, no. Boi. No. Napi ta, natao ta di ta. Ale, ichapa semna dinga chu dangka ijat ngai a? Kachapa khu admission a pat a kabat ahi ta jin. 5000 lut ding ahi. Min hi do ding. Jinga thaya Jesu ke. Vangsetna hen lang, kipana hi jong le. Hiche chunga hi api le apu keini mopohna hi, ahi ding tah chu. Tuni nikho hin kinoptona khat hi sui ibol hi ngai tin. Hiche lah chu. Kinoptona, kachanu Boikim, insung hahsatna jeh in Mister Lalkhomang te nupa koma achaho dingin tuni Pakai kum kum 2000 tarik 2 lha 2 ni hin dangka 5000 ding apedoh tan ahi. Ahinla, tua pat in ama mel jong kanung mu lou ding, vop jong kakivoppi lou ding ahitai. Nopmi dan ni ngen lang hijongle, hiche chunga hin keima imacha nungah boina sempoi kati. Kasem ahile, kachunga dan dungjuiyin, thisan aman ti, anoi a kalou. Dangka 5000 hi toh. Kinoptona lekha hi nang koi lang, ken khat koi ing kating. Ti kile. Boikim, ka ngai nge jo. Ka sei sei ngai to le. Nge, na na sei sei ngai ta. Lai na ta ni na. Kinu mu to ta. Nei mu ta lou di na. Lai na tian ni. Ipi ham sir? Clerk nu chu ka kou te, fee pe ding ahung e. Hin pu, hiche sum hi. Simpeh o. School dan dungjuiya ana kibol hijongle, nommo nasah lou ding u hintin. Jinga pat in Boikim le Boilen chu ani lhon in hin kaisah le chun phante. Hinge, kakipah e pu, che tange. School fee ma jouse hi ma pe hita chu. Boilen, napan eivailhah na banga, ken nang hinkho namitdoh thei teitei na dinga, kalai Gilda kachangai tah toh kikhen a, hiche sum a chu nang school fee kagapeh ahi a. Kasei nahin ngailou le, kachep. Oh. Tua kipat a henu nei ti ding. Nahet em? Nu thu pa thu ngailou, ana lo e e kiti chu. Nu le pa sei ngailou chu. Ahinkho jong sot lou. Adei jong aneilou. Gentheina jouse athoh hi chu. Napan nang dinga alengdohsa in jong. Chaga genthei ihi jeh uva. Dan dihlou tah in, Paocha in eilahpeh jongle, hiti chu nang lekha ha sima nahin sim ding, nahung lit tengle, nang nalahpeh ding, chuti chu nang khut a kingam hi chu ong bou. Hiche lam kasei hi, chen nang tha. School jon lou a. Kasei ngai in kati lou, tunia hi kadip lou nei chu. Kasei ngai in kati lou, tunia hi bangai lou tang nahi ham ho. Ibola hi bangai lou tang pha nahi ham ho. Hichan geiya kapat vangin kajou tapoi. I kalo ding hitam. Tuni hin ven thang vana kon themmo nei chan nalai ding hong. Heni kajou tapoi. Kachanu ngaita. Boikim toh jong kimil lou kahi tai. Hichan geiya kapat vangin kajou ding poi ni. Lenboipa, nei ngaidam in. Kajou mong mong tapoi, tapoi. Henu, nei ngaidam in. Nasei sei ngai tange nu. Henu. Henu. Tunia kipat in henu nati tange. Boilen. Boi. Adang tha an chom de han na. Adang, adang. Adang, adang, adang. Adang, adang, adang. Ka nao Haisang. Chi jong na lai la. Ka nao Haisang, i ba ka. Haisang. Ka ti sa ka la. Boi. Adang na boi, Haisang, boi. Ka nao boi. Chi jong chom de na Haisang. Boi, na ka tang tang na, boi, na ka la, boi, ka. Na ka la, na, ti na, na ka sang na, boi. Boi. Boikim. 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 Tilim. Tilim. Boikim nang tola hung am? Tilim. Boikim um am la tu? Boikim. Boikim. Boikim um am? Oi, hi. Hi. Boikim na. Ichan hung na. Nang toh lum nei lou, ka het lou chu la. Kuti do. Boikim. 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 Kim. Oi, ipi ham? Boikim um hiam? Aum e, la la um e. Oh, Boikim. Boikim. Neinu. Nanu. Ipi dinga sul chai jou ta a, sum nadei chabep nakila a, nachanu Boikim chu nahung nungpui kit ham? Henu, kahung pui doh mong mong poi. Henu, hepan, iti chu nei gel hon hin. Jani la pa na kimu hon mo tu na. Nahung pui doh doh le, ipi chapang bi cha nei na hung a tu de, se na ku na iti hi le. Keini tong ha, so la tu ki deng ha na ba tu. Ti ka le na bol lo di to. Henu, kahi mong mong poi hepa. Kahi mong mong poi. Happy, nungaidam o. Henu, nungaidam o. Happy, kanu min mo poi je. Kei kanu ngai besa. Kanu koma hung kei bouve. Happy, kanun jong Happy kei bou. Happy, nungaidam e Happy. Henu, nungaidam e Henu. Kei kati lou. Kati lou, na pu na pi na hon song. Kei lou na hi lou. Nungaidam e.